Dagiti sarita ni Lola Angela. Bueno oping, agulimek ken agtal na kayon. Tairugi tayon ti sarsarita tayo anapauluan. Ni Nimfa analaing nga agsala. Nalaing nga agsala ni Nimfa. Daytoy timako na at talent na. Amin a klase ti sala, kabaulan na asalaan, ngem managbabain. Kat no pagsalaan da, saan na akayat? Agsalalaang daytoy no agmaymaysa. Ija eskwelaan da, pilpilitan dagiti classmate na nga agsala, ngem di nalattakayat, tatirason na, amangan no katawaan da. Iti mahisa nga aldaw, kat. Nympha, nangag mo ka di imbaga itay teacher tayo? Di ko na nga ipakita tayo dagiti talent tayo. Wan, ijay ka no sangwanan ti pangipakitaan tayo. Iso apang panunutek no anya ti talento. Saan ka di anasem ka nga agkanta, Tina? Wan, nangag mo ka din ti panagkantak. Katuan, nagpintas ti boses mo. Iso nga agkanta akto. Ang pampanunutek pa ilang no anya ti kantaok. Si Kangay, anya ti ipakitam at talentom. Kwa? Ay, agsala ka tanalaing ka nga agsala. Mabaina? Pagbainam ko mangay, ay na, no siyak tinalaing nga agsala akaskan ka, ipakita ka, agsala . Adumat nga minti classmates tayo analaing nga agkantsaw. Amangan no kantsawan dak kat katawaan dak. Anya ko mangay no katawaan kan kantsawan da ka. Tinapatag na ipakitam ti talentom. Ay, Tina, Tayman, nalpasan ti reses. O sige, agsublitan ijay room tayo. Nimfa! Lukataman day tiri daw! Nimfa! Apay manang. Umaynak mo tulungan nga agluto Sumangkot to ni daddy. Awan pa'y tinaluto makan. Agprak-praktisak nga agsala manang. Practice ka la practice. Di mo tumutla kaya ti agsala. Sayang lang ti pa nagpractice mo. Di nakpa'y tulungan. Oh, apay man ang agungot kang aglutluto. Ong tanyo man ni Nimfa daddy. Diyalag practice ter aramidan na. Imbis ko mga umaynak tulungan nga agluto. Bay amon ni ading mo. Kanayon mo't nga minakasta. Pambar na agpractice. Ngam no pagsalaon da, di na mo't kayat. Ala. Bay takasaritak. Ay na, naglaing at talagang agsala to'y buridok ko. Kunakmat kada kayo, daddy. Amin, kat amok asalaan. Nimfa, ingkamot na naginaw. Nagluto ang itayon. Sika pa'y laeng, tagprak-praktis ni ading mo. Siyak manan, daddy. Siyakon, daddy. Sige, Nimpa. Tapno aginanamot ni manang mo. Practice ka, practice. Awan tumot lati Serbina day tapa nagprak-practice mo. Tina, aya ba man ni Nimfa takasaritak? Wan, sir. Tina, Apay, sir. ada program tayo dito eskwelaan. Tangay nangag ko analaing kang agkanta, mabalin, agkanta kanto. Sir, Oy, di mo kunay na di mo kayat. kababain mo, sir. Anya ko matipagbainam. Ti talento kat nasken nga aramatan. Sige, sir. Padasok to tiyag kanta. Very good. O sige,
Ingkaya ba ni Nympha? Takasaritak met. Oh, nakita yo ti panagsalak. Naglain ka talaga, Junior! Si Kamat Nympha ti agsala. Tapno kita ang dagiti classmate tayo. Sige, sala ka! Mabainak, jak mo ti agsala. Sala ka, Nympha! Kaya't nakakano ang kasaritan ni sir. Ha? Apay ka no? Jak mo Basta mapan kay Jerome na. Sir, papaayaban na ka no? Agtugaw ka, Nympha. Eh, Nympha, amok analaing kang agsala. ala, saan mo't asar? Nakitak ti panagsalam idi na minsan. Ket makunak at talaga analaing ka. Mabainak nga agsala no ado ti tao amang buya kanyak, sir. Kasta talaga no damo. Normal amabain ka. Ngaminton marwam kanton. Saan kanton amabain nga ore agsala ka iti kaduan ti tao. Sir, Kaya't kung agsala ka inton umaya program tayo dito eskwelaan, ha? Niti nagayam mo, agkantan tumet. Ket ni Junior, iso ti partner mo nga agsala. awan ka din ti sabali ang maayaban yung agsala, sir. Mabainak ka talaga. O sige, ikan ka iti panawan mo nga agpanunot. Sabagay, medyo mabayag pa iti programa tayo. Ikang ka iti dua nga aldaw nga agpanunot, Nympha. Daddy! Mapana kun agtrabaho, Nympha. Anda program may ija eskwelaan, Daddy. Ket? Ala, andak ka no nga agsala. Mayat dayta, anak ko. Mabainak mat. Kanayon kang agpraktis. Apay kumaamabain ka. Amok, sika ti palakpakan da. Tanalaing kang agsala. No katawaan dak ngay. Apay kumaakatawaan da ka. Makisali ka kitdi. Taigatangan ka iti pagbadong agsala. Nympha, apay, makisali ka iti sala iti eskwelaan nyo? Pampanunutag pa'y laang manang. Apay panunutan pa'y laeng. Saan ka na makisali? Ha? Dayta nga rod matiko na. Managbabain ka ngamin. Amang ano, kamalikan to iti entablado. Anya langan ti ibagakan ka dagiti tattao. Katawaan da kan dagiti bisita. Ha? Adon to ti agbuya. Ado mat ti manguyaw kan ka. Kayat mo nga uyawan da ka? Diyak kayat Adon to ti mangkat katawa kan ka ijay. Amumot ang dagiti agbuy-buya. No sanda amagustan ti buyaan da. Katawaan da. sa anak nga roden a sumali. Nasaysaya at pay. No adda talentum iti panagsala. Kukwam laangan. Agsala ka laangan ijay sango ti sarming. Ijay unag ti silid mo. Nympha, agprak-practice kamin kadati na. Umay kamat makipraktisan. Junior, sa anak sa amakisalin. Anya, apay asaan? Kat nakalistan tinagan mo iti programa. Mabainak. Pagbainam ko ma. Amangan no katawaan daktulaang. Saan? Umay kakidi nagpractice. Tadatat agpartner. Mabainak, Junior. Da kayo laangan. Talaga kadi asaan akayat ni Nympha ti agsala? Inton program ti eskwelaan tayo? Saan na kano akayat? Mabain kano? Ay, sayang mo't ki talent na. No di na aramatan kan ipakita. Managbabain mat ngamin. Managbabainak mat. Ngam adamot ngamin talentok. Apay nga ilamang ko ngay. Agpada ta iti kapanunutan, Tina. Isu nga umay ka, tag-practice tayo. Maturog akon, Daddy. Oh, nakapraktis ka din. Eh, Sa
saan ka nun asumali, Daddy? Mabain ka no. Anya, sapay nakasaganan je paggatang ko iti badom. Di yun igatangan, Daddy. Sayang laeng. Ay, sayang. Umay kapay kumabuyaan nga agsala. Daddy, Aglangan nak ije trabaho. Tapno umay kabuyaan. Saan mo matgayam akayat ti agsala? Nympha? Nympha? nagkapuanday jay atimak. Nadiscobrem ka din, di talentom nga inted ko kan ka. Ha? Anya day ta talento? Sayang, tadi mo pa'y gayam na diskobre. Iso anasay saya at asublyak day ta talentom, taited ko iti sabali. Anya? Diyak kayat, ati talent nga ited ko kan ka, kat ilamang mulaang. Tati talent, rumbang laeng nga aramatan. Ha? Manipod ita, saan mo nga mo ti agsala? Saan? Di mo alaan ti talento? Saan? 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 Hoy, Nympha! Nympha! Apay nga agpukpuk ka? Bumangon ka ditan, taing ka manganan. Maladaw kan tumanan. Uwan, manang. Daddy, Agap apuraak. Tani, maladaw akon ije opisina. igatangan da kun iti badok nga agsala. Anya? Sumali akon nga agsala iti eskwelaan mi. Kastaa, anak ko. Iso ama sapaak, ta ibagak ken ni Sara sumali ak nga agsala. Mabuya ka matlaeng nga agsala. Nympha, anak ko. Nalpas matlangan, di pa nag-practice tayo. Excited ako, Tina. Oh, Nympha, adda ka matgayam dita. Nalpas kayo gaya man ang nagpractice? Wan, nabanugak ang nagsala. Mabalin ka diti sumali? Ha? Ay, Juan! Sige, sumali ka. Aging ga ita, awan pa iti partner ko. Si kangaminti kayat ni sir a partner ko, Nympha. Ay na, nasaya ata nagbaliw ti panunot mo, Nympha. Umay ka, tasuruan ka. Juan, naragsak ti grupo, taadda ka, Nympha. Maragsakan akmat, ta iparangkon ti talentok. Nakita ka nakipraktis ka kadati na kan junior, Nympha. Wan sir, Nasayaat mat na nakapagpanunot kan. jak ngamin kayat nga alaan ni Diyos sa tiinted na talentok. Diyosa? Di tagtagay nap ko, sir. Kasta ka di. Awan gayam. Ada ka din pagbadom. Wan sir, ni dadik ti gumatang. Nasayaat nga ron no kasta. Sige, agpractice kayo pa'y. Daddy, nabuyam ka diti pa nagsalak? Ay na, talaga analaing ka nga agsala, anak ko. Makapanervyos mat gayam tagsala iti sangot ti ado at tao? Saan amadlaw nga agnirnervyos ka? Nakaisem kayo mat kan ni Junior nga agsalsala. Kwa, idilaeng damo nga agnernerbyosak. Ngem, idi bumaybayagan. Saanan? Iso daddy, sumali aktumanan inton sumaruno a programa mi. Naika, tiki naman nagbabain ni Nympha, gapo iti talento na. Nabigbig pa daytoy, ija eskwelaan da, akalaingan, nga agsala. Kat insurumot ni Nympha, dagiti pada na pay nga ubing, nga agsala. Imbes nga agay-ayam da, daytan ti ar-aramidan da, ti agsuro nga agsala.
Bueno ubing, ditan tinagibusan, ti sarsarita tayo nga insurat ni Elena Nudo. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing. Kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.